Таатта улууһун Уус Тааттатыгар баһаарынай депо 1972 сыллаахха Петр Алексеев аатынан сопхуос дириэктэрэ Семен Жирков көҕүлээһининэн тутуллубута. Депо тэриллиэҕиттэн үгүс ахсааннаах баһаардары бохсубуттара, үтүмэн баайы-дуолу быыһаабыттара. Күн-дьыл аастаҕын аайы тэрилтэ дьиэтэ-уота эргэрэн, саҥаннан солбуллар сиһилии кэлэр сюжекка. Булун сэлиэнньэтин баһаартан көмүскүүр үһүс нүөмэрдээх аҕыйах сааннаах баһаарынай чаас бу иннинэ үлэлии олорбут дьиэтэ сир илиититтэн улаханнык эмсэҕэлээн саҥанан солбуйар кыһалҕата үөскээбитэ. Тутуу бэрт кылгас кэм иһигэр норуот күүһүнэн барда. 2012 сыллаахха биир диэн тутан киллэриппит баһаарынай мас дьиэни. Онтуйбут тэллэй буолан эмэ харбах туха киирэн хайаабытаабы илиинэ хастайаныалах буолан бу маннык дьиэ тутарга күһэллибиппит. Инна үчүгэйбит трехстороннее соглашение түһэрсэн барыта табыллан хатаман үчүгэй баайда киллэрдибит. Ото бу масына көрдөхпүнэ оттон туох баара барта хаҥа курдук бу бодобуос суох быһылаангары онтон үөһэттэн уу кутталлара үөн туох баара барыта баар курдук. Мин үчүгэй. Икки массыына киирэр гаражтаах бары ирдэбилгэ эппиэттиир тутуу толору хааччыллыылаах. Караул хоһо сынньанар сир барыта аттарыллыбыт. Баһаарынай чааска 10 киһи үлэлиир, бары олохтоох дьон. Байыастар түбүктээх үлэттэн быыс булан идэ таһымын үрдэтэр күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ өрүү көхтөөхтөр. Маны сэргэ нэһилиэнньэ ортотугар иһитиннэрэр сэрэтэр үлэни сүрүннүүллэр. Бу манна нэһилиэккэттэн операция жилой сектор диэн оҥоробут. Онньанан бары ыаллары кэлиһэ дьамыт иһэрэтэр үлэни ыытабыт. Уонна кырдьаҕастарга туох туруорабыт, сигнализация туруорабыт, автоматическай. Уонна Харалдан нэһилиэгин буола хуолаһаланнаҕына бараммыт эмиэ профилактика ыытабыт. Сыллата улууска баһаарынай чаастар материальнай-техническэй базаларын бөҕөргөтүүгэ былааннаах үлэ барар. Баһаарынай чааспыт 11 даҕаны 11 тоннаах, икки этээстээх сэндвич панель, оннуттан каркаһа улаанан тимиринэн профильный турбалар. Оннуттан Баайаҕаҕа гараж киирдэ. Онтон инники бүтэр буллаҕынан Дэбдиргэҕэ эмиэ баһаарынай аҕыйах санна баһаарынай чааска эмиэ гараж тутар эһиги былааҥҥа баар. Баһаарынай чаас нэһилиэк нус-хас олоҕун хааччыйар сүрүн тэрилтэ. Онон саҥа тутуу, үлэ-хамнас харгыһа суох барарыгар оруола сүҥкэн. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.